Ольга Неволина МХАТ-тың школа-студиязының сценографияҷа деканы, хоосчы, технолог паза конструктор. Ол ойыннарны хоости чазир амғы оңдайларнаң таныстырған. Андағ піліс регионнарға тың кирек, мында специалисттер читіспинче. Ольга Сергеевнаның чооғынаң, кӧрігҷінің хайиин пик тударға сценада полған на ниме аарлығ. Кӧзідімге, кип-азах чахсы тігілбин парза, артист изе чоохтанып, чахсы ойнап полбас. Кӱзеңелернің чіптері салбахтапчатса, залдағы кізі хараан андар ла айландырар. Мындағ ох-тек нимелер ойынның тӱзімін саңай тӱзір салар оңдайлығлар. Сценаны чазир хаҷанғы паза наа технологияларнаң танызарға хоосчы ӱгретчілер дее кил парғаннар. Хайди театральный художниктер тоғынчалар, хайди олар тимненчелер, хайди эскизтер итчелер, хайди спектакль тимненчелер. То ниме, меге художник-преподаватель всё равно меге хынығ, потому что фестивальда кӧргем хынығ нимелер, сценалар, анаң ары килгем кӧр поларға, ис поларға. Мастер-класс парчатхан туста нымахта Кемеров облазындағы Гайдарның адынаң кӧклӱ театрының артисттері ойын салғаннар. «Крошечка Хаврошечка» аттығ хызыҷахтың ойын нимес ӱлӱзінеңер ойынны режиссёр Елена Евстропова турғысхан. Мында прай тӧрт актриса араласча. Ӧӧн матырдаң пасха олар чабал хылыхтығ ой іҷені паза аның арғаас ікі хызын ойнапчалар. Парысхан хызыҷах аттанып, кӧместе одырарға маң чоғыл. Пиҷелері тізең кӱн тооза узупчалар, сіліг ооллар килерін хадарчалар. Че пірсінде хызыҷах хайхастығ тӱс кӧрче, аның чуртазы алыс сыхча. Нымахта чахсы ниме чабалны хаҷан даа чиңіп аладыр. Кемеровтағы театр «Чир-чайаан» фестивальға пастағызына килді. Мынаңар хығырзалар кил турарға пӧгінче.